Azul fell-akent, azul fell-awen, atmaten tiyessetmatin i d-yettwalin amaṭṭaf Saɛid n Tirwal. Ansuf yes-wen ɣer temkerḍit n tɣiwant n At Wasif. Yid-neɣ afennan-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Dda Ḥemmic, ad isseɣzef Rebbi di tudert-is, i d-iruḥen ass-agi d inebgi n lḥerma ɣer tnagit n tejmilt i d-illan ɣef ṛṛuḥ n unemray d umedyaz ameqqran Mass Muḥemmed Belḥanafi. Azul fell-ak a Dda Ḥemmic, ansuf yes-k, la slam. Azul. Ass-agi truḥeḍ-d ad tḥeḍreḍ i tejmilt-agi i d-yellan i Mass Muḥemmed Belḥanafi. Keččini i yelḥan aṭas Muḥemmed Belḥanafi, i ixedmen aṭas yid-s, acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Tura, kien usiɣ-d s lferḥ d ameqqran ɣer gma-tneɣ Muḥemmed Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi. Ɣas yemmut, lumani illa deg wallaɣ-nneɣ, illa deg wul-nneɣ. Ayagi s-xedmen, wigi s-ixedmen akka tajmilt, ad sen-nini ad wen-ibarek Rebbi. Ma ad ttmektayen akkagi tigejda-agi i iruḥen, ɣas ruḥent tgejda, lumani ǧǧant-d aṭas, ǧǧant-d ismawen-nsen, ǧǧant-d ayen xedmen. Alors, acu ad d-nini, nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer la mairie-agi, taɣiwant-agi n At Wasif, yakk d la bibliothèque-agi n At Wasif, xedmen-as tajmilt, d ayen yessefraḥen. U nekkni ilaq dayem, dayem, kra n win yemmuten, iǧǧan, ilaq ad t-id-nettmekti. Ilaq ad nesɛu tagmat gar-aneɣ, ilaq ad nemɛawan, ilaq ad nili d atmaten. U d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt. I wigad-agi i aɣ-d-ittmuqulen, neɣ i la d-aɣ-d-isellen, tanemmirt-nwen. Ad iẓẓu Rebbi tagmat gar-aneɣ, ncallah. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ḥemmic, tanemmirt-ik imi d aɣ-d-tekkes cwiṭ si lweqt-ik. Tanemmirt ula d keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bibliothèque-agi n At Wasif i ixedmen nettat d la mairie n At Wasif, weltma-tneɣ Tasaɛdit, tamirt n At Wasif. S-nini ad wen-ibarek Rebbi, imi d-temmektim Lḥanafi, d ayen ilhan, d ayen issefraḥen. U tis tnayen, ad d-nini ifennanen akk i yellan dagi, tagi la truḥ-d si la maison de la culture, une représentante li aslamas, u ad d-nini dagi gma-tneɣ Sliman, d afennan, d acennay, aṭas i d-nesɛa dakenni. Wagi d ayanni, gma-tneɣ Sliman Cabi, gma-tneɣ Ayt Bumehdi, Lḥusin Waḥyun, Rabeḥ, d amedyaz ameqqran, Racid Awaɛrab, Deḥmani Belayd, li aslamas, iruḥ-d si Mbayt, ad d-nernu weltma-tneɣ Jimmy Kerja, li aslamas, d tafennant, u ma yella win teswahat. Yeḥya, gma-tneɣ Wissad, Yeḥyawi. Ḥsen Merric. D afennan, Ḥsen Merric atan dagi. Ancien. Voilà, d'ailleurs, yesɛa les émissions akken ɣef tmedyazt. Acu ad iniɣ ɣef gma-tneɣ Muḥemmed Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi. Netta d yiwet n tgejdit, mačči kan n tmurt n Leqbayel, n tmurt n Lezzayer s umata. Tamezwarut. Belḥanafi, nekkini ssneɣ-t deg iseggasen 70. Asmi ixeddem di la radio, aṭas i ixedmen nnubat, u yiwwas nekkini, neɣ ma merṭayen akkenni, neɣ ma ḥedd merrat, nruḥ nexdem l'émission, même anga yella Lewnis Ayt Mengellat, ad s-nini ad t-ibarek Rebbi s lxir, d wiyaḍ, d wiyaḍ, Slimani. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, seg wasmi d-yuɣal Belḥanafi ɣer tmurt, nuɣal nleḥḥu akkenni. Ayt Bumehdi, Lɛenqa Ayt Bumehdi, nekkini, nleḥḥu akkagi, nettruḥu un peu partout, dagi nettruḥu s adrar. Lḥanafi d win ixedmen tagrawla, yella zik di Taẓa, lǧiha n Tiret. Drisa. Drisa. Di Medrisa. Fa, di Medrisa, kif kif. D acu ad ak-iniɣ, d yiwen n wergaz yessnen mliḥ taqbaylit. Lḥanafi ur t-tettu ara, d'ailleurs, nebɣa ad as-nexdem kter n wannect-agi, asmi yemmut. Umbeɛd nruḥ-d ɣur-s, newwi-as les gerbes de fleurs à chaque fois, ɣur tenṭelt n At Sidi Ɛetman. On a proposé même ad as-nexdem les grillages, ad as-nexdem les grillages i usekkas, bac ad yeqqim à vie. Akken i s-xedmen i Si Mḥend.